Ég veit að fasta ekki að ganga á æfingunni. Æðislega vel. Hún svarar. Það gekk ótrúlega vel. Við vorum... Þegar Halli brosti þá tókst þetta svolítið. Þá var það aðeins sætara heldur en hún er venjulega. Þannig mælum við því að brosa aðeins svona horfi vel í myndavélarnar. Þá bara gengur þetta vel. Og allt frá því að hún sagði mér að semja lagið, þá hef ég gert allt sem hún segir. Hún verið sem fór með mig hérna í Smáralind og svo í Kringluna til að kaupa í föt. Ég bara gera það sem hún segir. Hvernig myndir þið lýsa þessu atriði? Ég myndi að segja að þetta væri bara mjög svona, það er engin dans, það er ekkert einhvern veginn. Ógeðslega glað. Þetta er mjög flott atriði, þetta er bara fínt lag og það er bara skemmtilegt. Ég er að hugsa það að raka mig ekki. Hvernig líst þér á það?